Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok şık bir bayan patik modeli anlatacağım. Çeyiz yapabilirsiniz, kendinize yapabilirsiniz, örüp satabilirsiniz, örüp sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Eminim çok beğenecekler. Farklı bir teknikle öreceğiz, hem de çok kolay. Kesinlikle tavsiye ederim. İp olarak yine angora ipi 2 kat yapıp öreceğim arkadaşlar. Yumağın bir tanesini, ipin bir tanesini içinden, bir tanesini de bu şekilde çıkartıp kolaylıkla yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde kendiliğinden geliyor, sorun olmaz. Şiş olarak da 3 numara şiş kullanacağım. Ben 37-38 numara ayak için elim orta genişlikte arkadaşlar, sıkı değil. 43 ilmek atarak başlayacağım. Ama ayağınız saraklıysa ya da daha büyük yapıyorsanız her numara için 2 ilmek fazla atarak başlayabilirsiniz. Evet, şöyle ipimi kenara alayım. Daha büyük yapmak isteyenler videoda ne yapacaklar onu da inşallah anlatacağım. Evet, ipimi ikiye katladım. 2 kat yaptım. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra burası arka kısım olduğu için buradan tel alacağız. O yüzden elimizi çok sıkı tutmayalım. Evet, benimle aynı yapanlar 43 tane ilmek atalım. Patik ipiyle de örecekseniz 43 ilmek atabilirsiniz. Evet, ilmeklerimi atıp döneceğim. Evet, şişime 43 tane ilmeğimi attım. Şöyle çevirdim. Haroşa yapacağız. Haroşayı ben ön yüzden de düz, arka yüzden de düz olarak örüyorum. Ters örenler de kolaylıkla yapabilirler. Bildikleri gibi yapabilirler dediğim gibi. Her iki yanda Z şeklinde zikzak deseni var arkadaşlar. Desene birazdan başlayacağız. Evet, ilk sıra haroşa örerek sıranın sonuna gelelim. Evet, son 2 ilmeğim kaldı. Onları da haroşa örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Bakın ön yüzde bir sıra haroşamız oluştu bile. Başlangıç ipimiz sol taraftaysa ön yüzdeyiz. Bir de alt kısımdaki düzgün duruşundan anlıyoruz. Eminim çoğunuz da biliyorsunuz. Evet, yine haroşa olarak örelim. Modelin ilk kurulumuna arka yüzden başlayacağız. O yüzden bu sırayı da tamamlayalım. Evet, haroşa örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi ön yüzden de sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Arka yüzden desen yapmaya başlayalım. Evet. Bu birinci ilmeği örmeden aldım. Kenar düzgün olsun diye ikinci ilmeği haroşa olarak ördüm. 2 ilmekten sonra ipi kendime doğru alıp sıradaki üçüncü ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve son 3 ilmek kalana kadar haroşa olarak örüyorum. Evet, son 3 ilmeğimiz kalana kadar örelim. Evet, gördüğünüz gibi son 3 ilmek kalana kadar ördüm. İpi kendime doğru alıp bu ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Ve kalan 2 ilmeğimi örüp modelimin arka yüzünü tamamlamış oldum. Çevirdim. Şimdi zikzak desenine başlayacağız arkadaşlar. İlk önce şöyle içe doğru iki taraftan açılacak. Sonra kenara doğru kapanacak diyelim. Ya da dışa doğru açılacak sonra da. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi de haroşa olarak ördüm. Karşımda bir tane gördüğünüz gibi düz ilmek gibi duruyor. Onun bu kolay bir teknikle göstereceğim arkadaşlar. Bunu değil de bir sonraki ilmeği böyle arkadan girip haroşa olarak örüyorum. Ve bu önündeki ilmeği arkadan örmeden aldığımız ilmek bu karşımızda. Onu sağ şişime geçirip şöyle arkadaki ilmeği bırakıp geri tekrar sol şişime geçirip örüyorum. Evet. Ne yaptık? Üçüncü ilmekle dördüncü ilmeği de yer değiştirdik.
Bu düz ilmek 4. ilmek oldu. Sonra haroşa örerek ilerliyorum. Evet, şöyle 4 ilmek kalana kadar örelim. Evet, dediğim gibi 4 ilmek kalana kadar ördüm. Şimdi bu 2 ilmeğin yerini değiştireceğim. Bu ikinci ilmeği önden başa alacağım. Şöyle ilk önce 2 ilmeğimi sağ şişime aktardım. Arkadaki ilmeğimi sol şişime geçirip sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Buradan ilmeğimi aldım, sol şişime aktardım ve haroşa düz olarak örelim. Ve kalan 3 ilmeğimi örüyorum. Evet, bu şekilde. 3. ilmek bu taraftan sayarsak 4. ilmek oldu. İçe doğru gelecekler. Sonra dışa doğru. Çevirdim. Arka yüzden 3 ilmek örelim. 2, 3. O şöyle ön taraftan düz olan, düz görünen ilmeğimizi, 4. ilmeğimizi, ipimizi kendimize doğru alıp onu örmeden sağ şişime alıyorum. Bunun yerini değiştireceğiz yine ön yüzde. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Son 4 ilmek kalana kadar haroşa olarak örelim. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde o ilmeklerimizi örmeden sağ işimizi alacağız. Evet, sıranın sonunda 4 ilmeğim kaldı. Şöyle ipimi kendime doğru alıp sıradaki ilmeği örmeden sağ işimi aldım. İpimi arkaya alıp kalan 3 ilmeğimi haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. O yer değiştireceğimiz ilmeğimizi, ön tarafta düz olan ilmeği örmeden sağ işimizi alıyoruz arka yüzde. Evet, çevirdik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi haroşa ördüm. 3 ilmekten sonra yine bakın karşımda o düz ilmeğim var. Bir sonraki haroşa ilmeği böyle arkadan girip düz olarak örelim. Böyle daha kolay oluyor. O yüzden böyle gösteriyorum. Ve bu düz ilmeği sağ şişime alıp sol şişimdeki ilmeğimi çektim. Bakın. Bıraktım. Sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime bu şekilde geçirip düz olarak örüyorum. Böyle. 4. ilmekti. Düz ilmeğim 5. ilmek oldu. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Son 5 ilmeğimiz kalana kadar haroşa örerek ilerleyelim. Evet, son 5 ilmeğim kalana kadar ördüm. Karşımda haroşa ilmeğim var. Bir de düz ilmeğim var. İkisini örmeden sağ işimi aldım. Yine yer değiştireceğim. Düz ilmeği öne alıyorum bu şekilde. Sol işimi aktarıyorum. 5. ilmek oldu. Gördüğünüz gibi. Haroşa. Bu ilmeği ters örüyorsanız siz haroşaları düz olarak örersiniz ön yüzde. Evet, haroşa örerek sıramı tamamladım. Çevirdim arka yüzde. 4 ilmeğimizi örelim. 2, 3, 4. O düz ilmek 5. ilmek olmuştu. Onu ipimi öne alıp örmeden sağ işimi alıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. 5 ilmek kalana kadar örelim. Evet, gördüğünüz gibi 5 ilmeğim kaldı. İpimi kendime doğru alıp bu ilmeğimi, sıradaki ilmeğimi örmeden sağ işimi aldım. Kalan 4 ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Ve çevirdim. Ön yüzdeyiz. 4 ilmeğimi örüyorum. 3 ve 4. Karşımda düz ilmek var. Bir de haroşa ilmek var. Haroşa ilmeğimi şöyle arkadan bakın bu şekilde şişimi geçirip haroşa olarak ördüm. Düz ilmeğimi de sağ şişime geçirdim. Sol şişimi yavaşça çekip o ördüğüm ilmeği bırakıyorum.
Düz ilmeğimi sol şişime geçirdim ve haroşa ya da düz olarak örüyorum. Bakın 6. ilmek oldu. Son 6 ilmek kalana kadar örelim. Evet, 6 ilmek kalana kadar ördüm. Şimdi haroşa ilmeğimi ve düz ilmeği sağ şişime aldım. Arkadan haroşa ilmeğimi sol şişime geçirip sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Düz ilmeği aldım. Sol şişime aktardım ve örüyorum. Kalan 5 ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, düz ilmekten sonra gördüğünüz gibi 5 ilmek var. Çevirdim. Arka yüzden yine o ön yüzden düz olarak görünen ilmeklerimizi örmeden sağ işimize alacağız. 6. ilmek. Gördüğünüz gibi 6. ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden sağ işimi aldım. Ve 6 ilmek kalana kadar örüyorum. Evet, arka yüzden 6 ilmek kalana kadar ördüm. İpi kendime doğru alıp sıradaki ilmeğimi örmeden sağ işimi aldım. O düz ilmeğim. Kalan ilmeklerimi de haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. Çevirdim. Evet. 6 ilmek haroşamızı, pardon, 5 ilmek haroşamızı örelim. 3 4 5. Yine karşımda bir düz bir haroşa ilmeğim var. Bu şekilde arkadan girip haroşa ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi de sağ şişime geçirdim. O ördüğüm ilmeği sol şişimden düşürdüm. Düz ilmeği sol şişime aktarıp düz olarak ördüm. Evet, içe doğru son sıradayız arkadaşlar. İçe doğru sonuncu sıradayız. Bundan sonra zikzak. Şimdi bu böyle açıldı. Sonra yana doğru açılacak ikisi de. İlk önce içe, sonra yana doğru açılacaklar. Bu sıradan sonraki ön yüzde. Evet, haroşa örerek ilerleyelim. Son 7 ilmek kalana kadar. Evet, 7 ilmeğim kaldı. Yine haroşa ilmeğimi ve düz ilmeğimi sağ şişime aktardım. Arkadan haroşa ilmeğimi sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip düz ilmeği alıyorum ve sol şişime aktardım. Haroşa örerek ilerliyorum. Evet, 7. ilmek oldu. Bu taraftan sayarsak, bu da aynen sağ taraftan sayarsak 7. ilmek oldu. Aklınızda tutun arkadaşlar, 7. ilmek diye şöyle çevirip 7. ilmeği örmeden sağ işinizi alırsınız. Ya da bakarak da alabilirsiniz ama o biraz uğraştırıcı olur diye söylüyorum. Evet, 6 ilmek ördüm. Dediğim gibi şu şekilde bakarak da düz ilmeği örmeden sağ işinizi alabilirsiniz. Son 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 7 ilmeğim kaldı. İpi kendime doğru alıp sıradaki ilmeğimi örmeden sağ işimi aldım ve haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. Çevirdim. Evet, şekli bu arkadaşlar. Şimdi bu sağa doğru, bu da sola doğru açılacak. İkisi de dışa doğru açılacak. Evet, şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Şöyle 5 ilmekten sonra karşımda bir haroşa, bir düz ilmek var. Düz ilmeği ikisini de sağ şişime aldım ve şöyle arkadan haroşa ilmeğimi sol şişime geçirip sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Düz ilmeğimi öne alıyorum ve haroşa örüyorum. Evet,
Düz ilmeğim 7. ilmekti. Şimdi 6. ilmek oldu. Şöyle. Evet, son 6 ilmek. Hatta 3, 6, 7 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 7 ilmeğimiz kaldı. Burada düz ilmeği ne tarafa? Sol tarafa alacağız arkadaşlar. Şöyle bu şekilde yapabilirsiniz. Burada yaptığımız işlemi artık burada yaparız. Şöyle haroşa ilmeği, bak karşımda bir düz bir de haroşa ilmek var. Arkadaki haroşa ilmeği bu şekilde girip haroşa olarak ördüm. Düz ilmeğimi de sağ şişime geçirip sol şişimi yavaşça çekiyorum. Ördüğüm ilmek düşsün diye. Sonra düz ilmeğimi sol şişime geçirip düz olarak örüyorum. Bu taraftan sayarsak 6. ilmeğimiz düz oldu. Diğer tarafta olduğu gibi. Ve haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. Eminim çoğunuz anladınız ama ben ilk defa yapanlar için detaylı gösteriyorum. Kenarlarda 2 ilmek kalana kadar yana doğru açılacak desenimiz. Evet. 3, 4, 5, 6. ilmeğimiz düzdü gördüğünüz gibi. Onu ipimi öne alıp örmeden sağ şişime alıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Son 6 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 6 ilmek kalana kadar ördüğüm ipi kendime doğru alıp sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Modelimin arka yüzünü de tamamlamış oldum. Çevirdim, ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Bu ikinci ilmeğim. 3 ve 4. 4 ilmek ördükten sonra karşımda bir haroşa bir de düz ilmek var. İlmeklerin yerini değiştiriyorum. Düz ilmeği öne alacağız. Şöyle. Artık bilirsiniz. Düz ilmeği öne alıyorum. Ve örüyorum. Bakın 5. ilmek oldu. 3. ilmek olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. 6 ilmek kalana kadar örelim. Evet, 6 ilmek kalana kadar ördüm. Karşımda bir düz bir de haroşa ilmek var. Önce haroşa ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Düz ilmeğimi sağ şişime örmeden alıp sol şişimdeki ilmekleri bıraktığım düz ilmeğimi sol şişime geçirip örüyorum. Ve kalan 4 ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, düz ilmeğim gördüğünüz gibi 5. ilmek. Arka yüzü artık bilirsiniz arkadaşlar. 5. ilmeğimizi ya da şöyle çevirip de bakabilirsiniz. 5. ilmeği örmeden sağ işimizi alacağız. Sondan 5 ilmek kalınca da yine bu taraftan sayarsak 5. ilmeğimizi örmeden sağ işimizi alacağız. Modelimizin arka yüzünü tamamlayalım. Evet, arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. Üç ilmek örüyorum. 3 ilmekten sonra karşında bir haroşa bir düz ilmek var. Düz ilmeği öne alıyorum. Ve örüyorum. Evet, bakın 4. ilmek oldu. Son 4 pardon son 5 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 5 ilmeğim kaldı. Şöyle ilk önce arkadaki haroşa ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi sağ şişime alıp arkadaki ilmeği bırakıp düz ilmeğimi geri sol şişime geçirip örüyorum. Ve kalan 3 ilmeğimi de örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın 4. ilmeğimiz bu taraftan sayarsak 4. ilmek, buradan da sayarsak sağdan sayarsak 4. ilmeğimiz düz. Arka yüzden bu düz ilmekleri örmeden sağ işimizi alalım. Arka yüzü tamamlayıp sonra ön yüze geçelim. Evet, ön yüze geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. 2 ilmekten sonra karşımda bir haroşa bir düz ilmek var. Haroşa ve düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Haroşa düz ilmeği öne alıyorum.
ve örüyorum. Evet, ilk başladığımız gibi oldu. Gördüğünüz gibi düz ilmekten önce 2 ilmeğimiz var. Son 4 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 4 ilmeğim kaldı. Düz ilmek ve haroşa ilmeğim var karşımda. Haroşa ilmeği arkadan girip haroşa olarak ördüm. Düz ilmeğimi sağ şişime geçirdim. Sol şişimdeki ilmekleri bıraktım. Düz ilmeği sol şişime aktarıp örüyorum. Evet, burada da soldan sayarsak düz ilmeğimiz 3. ilmek oldu. Burada da aynı şekilde. Modelimizin arka yüzünü örelim arkadaşlar. Artık bilirsiniz. Sonra ön yüzü tekrar göstereceğim. Evet, modelimin arka yüzünü tamamladım. Şöyle çevirdim, ön yüzdeyim. Ne yaptık? Desenimiz ilk önce kenardan içe doğru geldi. Sonra son 2 ilmek kalana kadar dışa doğru açıldı. Şimdi tekrar burada yaptığımız gibi içe doğru gelecek. 7. ilmek olana kadar. Şimdi 3. ilmek, 7. ilmek olana kadar içe doğru gelecek. Sonra 3. ilmek olana kadar kenara ya da kenarda 2 ilmek kalana kadar yana doğru açılacak. Böyle devam edecek arkadaşlar. Bu sırayı da göstereyim. Evet, 2 ilmekten sonra karşında bir düz bir haroşa ilmek var. Burada yaptığımız işlem gibi. İkinci ön yüzde yaptığımız işlem gibi. Şöyle ilk önce haroşa ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi şöyle sağ şişime alıp sol şişime aktarıp örüyorum. Evet, 3. ilmekti. Şimdi 4. ilmek oldu. Bir sonraki ön yüzde 5. ilmek olacak. Son şöyle son 3 ilmek, pardon, son 4 ilmek kalana kadar örelim. Evet, son 4 ilmek kaldı. Gördüğünüz gibi bu 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Haroşa ilmeğimi arkadan sol şişime geçirip sağ şişimi yavaşça çekiyorum. Düz ilmeğimi içe alıyorum ve haroşa örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, soldan sayarsak 4. ilmeğim oldu. Buradan da sayarsak, yine sağdan sayarsak 4. ilmeğimiz oldu. Düz ilmeğimiz. Arka yüzü artık bilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde zikzak şeklinde ilerleyecek. Ters orantılı gördüğünüz gibi. Böyle ne kadar öreceğiz? Ben 37-38 numara ayaklar için 30 sıra haroşa olana kadar öreceğim. Eliniz sıkıysa siz 2 sıra fazla örebilirsiniz. Daha büyük örmek isteyenler de böyle elleri benim gibi normalse benden 2 sıra fazla örsünler, ama elleri sıkıysa 4 sıra fazla örsünler. Bu şekilde devam edelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım. 30 sıra haroşa olana kadar ördüm. Şöyle santim olarak da vereyim. 13,5 santim diyelim arkadaşlar. 13,5 santim olana kadar ördüm. Sizin de eliniz sıkı genişse bakarsınız, santim olarak ölçerseniz daha orantılı olur. Biliyorsunuz zaten bir de esneme payı var. O şekilde. Evet, şimdi burun eksiltmesine geçeceğiz. Ben topuk da yapacağım arkadaşlar. Topuk arkası da yapacağım. Dikişsiz olsun istiyorum. Ama ben topuk arkasıyla uğraşmak istemiyorum derseniz şöyle bu şekilde dikebilirsiniz. Dikmek için de 5 sıra fazla örün arkadaşlar. 4 ya da 5 sıra fazla örün ki tam denk düşsün. Evet, eksiltmeyi nasıl yapacağız? Burun eksiltmesini şöyle en son bakın, düz ilmeğim 7. ilmek olmuş. Gördüğünüz gibi. Sağ taraftan 3, 6, 9 ilmek bırakıyorum. Şöyle 3, 6, 9 ve 10. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. Evet, içe doğru 10 ve 11. ilmeği eksilteceğiz. Bu taraftan da 3, 6, 9 ilmek ve 10. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. Şöyle tekrar sayayım. 3, 6, 9. Evet, şöyle eksiltmeye başlayalım.
İlk ilmeğimi örmeden aldım, yine desenimize devam edeceğiz. Son olarak 7. ilmek olduğu için artık dışa doğru zikzak şeklini veriyoruz. Evet, sağa doğru aldım ilmeğimi. Haroşa örerek ilerliyorum. İşaretimi sağ şişimi aldım. İşaretleyici yoksa arkadaşlar ipe halka şeklinde düğüm atıp bu şekilde geçirebilirsiniz. Evet, işaretimi sağ şişimi aldıktan sonra ya da 10 ve 11. ilmeği ikisini bir örebilirsiniz. Böyle sayarak da yapabilirsiniz. Son 11 ilmek kalana kadar haroşa olarak örüyoruz ya da işaretleyicimize kadar, işaretleyiciye 2 ilmek kalana kadar örelim. Evet, şöyle 11 ilmeğim kaldı toplamda. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum ve işaretleyicim sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi haroşa ördüm. İlmeğin yönünü değiştiriyorum. Buradaki ilmeğimi de dışa doğru aldım. Ve sırayı tamamladım. İlk eksiltme sıramızı tamamlamış olduk. Çevirdim. Arka yüzden hiçbir işlem yok. Düz ilmeği 6. ilmek olarak ayarlamıştık. 3, 4, 5, 6. ilmeği yine ipimi öne alıp örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. İşaretimi sağ şişimi aldım. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. Bilirsiniz arka yüzü. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. Evet, şöyle düz ilmeğimi öne alıyorum. Gördüğünüz gibi 5. ilmek oldu düz ilmeğim. Ve haroşa örerek ilerliyorum. İşaretleyicim sağ şişimi aldım. 10 ve 11. ilmeği ikisini bir ördüm. Haroşa örerek ilerliyorum. Dediğim gibi işaretleyici koymayabilirsiniz. Son 11 ilmek kalana kadar örebilirsiniz. Sayabilirsiniz de. İşaretleyicime 2 ilmeğim kaldı. 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İşaretleyicimi sağ şişimi aldım. 3 ilmek haroşamı ördüm. Evet, düz ve haroşa ilmeğim var. Önce haroşayı ördüm. Düz ilmeğimi alıp tekrar sol şişime geçirip ördüm. Burada da 5. ilmeğim oldu. Ve sırayı tamamlıyorum. İkinci eksiltme sıramı da tamamlamış oldum. Arka yüzdeyim. 5. ilmeğimi örmeden alacağım sadece. Evet, 4. İpi kendime doğru aldım. 5. ilmeği örmeden sağ şişime aldım o düz ilmeğimi. Ve haroşa örerek ilerliyorum. İşaretimi sağ şişime aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Evet, bilirsiniz. Sırayı tamamlayalım. Evet, ön yüze geçtim. 3. eksiltme sıramdayım. Hep bu şekilde eksiltme yapacağız her ön yüzde. Şöyle 3 ilmek ördüm. Düz ilmeği öne aldım. 4. ilmek oldu gördüğünüz gibi. Evet, 9 ilmek, 3 6 9 ilmek ördükten sonra 10 ve 11. ilmeği ikisini bir örüyorum. Ve 11 ilmek kalana kadar haroşa örerek ilerliyorum.
Evet, 11 ilmeğim kaldı. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İşaretleyicimi sağ başıma aldım. Evet, düz ve haroşa ilmeğim var karşımda. Haroşa ilmeğimi önce örüyorum. Düz ilmeğimi alıp sol şişime geçirip ördüm. Kalan 3 ilmeğimi de örüp 3. eksiltme sıramı tamamlamış oldum. Desenim aynen devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde ortada bu işaretlediğimiz ilmekler, işaretleyicilerimizin arasında 5 ilmek kalana kadar eksiltmemize devam edelim. Evet, 23 ilmek kalacak. Son eksiltmeyi de beraber yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi toplamda 23 ilmek kalana kadar eksiltmemizi yaptık. Son eksiltmeyi de beraber yapalım. Şöyle 3 ilmek ördüm. Yine düz ilmeğimi öne alıyorum. 4. ilmek oldu. Haroşa örerek ilerliyorum. İşaretimi sağ başıma aldım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. 1 ilmek ördüm. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. İşaretimi sağ başıma aldım. Evet, yine haroşa ilmekle düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Burada da 4. ilmek oldu. Sırayı tamamladım. Şişimde toplamda 21 tane ilmeğim oldu. Arka yüzden haroşa örerek ilerliyorum. Evet, artık işaretleyicimi çıkartacağım. Hiçbir işlem yok. Şöyle bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Şöyle 4. ilmeği örmeseniz de olur. Fark etmez. Örseniz de olur. Size göre. Çünkü son sıra. Şöyle çevirdim. Dediğim gibi şişimde 21 tane ilmeğim var. İpimi birazcık şöyle uzun bırakıp dikmek için kesiyorum. Evet, ipimi kestim. Şimdi iğneme geçirdim. İlmeklerimizi burada iğnemize geçirelim arkadaşlar. İlmeklerimizi bu şekilde düzdürerek dikeceğiz. Böyle daha rahat, daha güzel durur. Ayağı rahatsız etmez. Evet, bu şekilde. İlmeklerimi iğneme alıyorum. Şöyle düz kısımdan iyice çektirip büzdürelim. Şöyle şuradan giriyorum. Böyle sıkılaşması adına biraz daha ilmeklerin içinden geçiyorum. Bakın bu şekilde büzdürdük. Şöyle şuradaki haroşa teline geldim. Burada içeriye girip bir düğüm atalım arkadaşlar. Ki iyice sıkılansın, açılmasın sonra. Ayağa girince şöyle çektirip burada bir düğüm atacağım.
Tamamdır. Şöyle haroşa kısmından yukarıya çıkıyorum. Şöyle haroşa telini alacak şekilde bakın bu şekilde giriyorum. Ön yüzden dikiyoruz. Bu taraftaki haroşa telini alıyorum karşılıklı. Sıradaki haroşa teline giriyorum. Bakın bir sonraki. Bu taraftan da bir sonraki haroşa teline giriyorum. Evet, karşılıklı haroşa tellerini alarak dikelim. Ayağınıza geçirin arkadaşlar. Nasıl rahat burun kısmında nereye kadar olmasını istiyorsanız oraya kadar dikebilirsiniz. Ben birazdan size diktikten sonra kaç haroşa telini alarak dikmişim onu söyleyeceğim. Evet, bu şekilde bakın. Dikişte gayet güzel duruyor. Evet, birazdan döneceğim. Evet, ben 25 haroşa dişi birleştirmişim arkadaşlar. Şöyle de bakarsak bakın 3 tane Z şeklinde, bakın burada birleşme yerinde bitirdim. Ama siz arkayı direkt böyle bu şekilde dikeceksiniz. Buraya kadar dikin. Ağız kısmı dar olmasın. Şöyle buradan aşağı iniyorum. Alttan sıkılayıp düğüm atıp ipimi kopartıp geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi diktik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi topuk arkasını yapacağız. Topuk arkası için de şöyle şişimi alıyorum. Bu arka kısımdan tel çıkartacağız. 43 ilmekle başlamıştık. 43 ilmek çıkartacağız. Bakın bu ön yüzdeyim. Bu ön telleri girerek ilmek alıyorum. Bu şekilde şişime ilmekleri geçiriyorum. Dilerseniz sayın, 43 tane, kaç ilmek başladıysanız o kadar ilmek çıkartalım. Evet, şöyle. Evet, ben tamamlayıp döneceğim. Az kaldı zaten. Evet, gördüğünüz gibi 43 tane ilmek çıkardım. Şimdi ortada 9 ilmek kalacak şekilde 3, 6, 9, 12, 15, daha ayarlamadım. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17, 16, 17. 3, 6, 9. Sağ tarafta 17, sol tarafta da 17 ilmek kalacak şekilde ayarlayalım. Benimle aynı sayıda yapanlar. Ortada 9 ilmek olsun. 3, 6, 9. 9 ve 10. ilmek ya da 17 ve 18. ilmek arasına işaretleyici koyuyorum. Şöyle bu taraftan da araya yerleştiriyorum. Evet. Şöyle. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. O yüzden örmeden ilerlemem lazım ki ön yüzde bir sıra oluşmasın. Şöyle 17 ilmeğimi sağ şişime aktarıyorum. Evet, şöyle. Burada işaretleyicimi çıkartayım. İpimi aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. 8 tane ilmeğimizi örelim. Şöyle bu bir haroşa olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şöyle işaretleyicimi çıkartayım.
9 ve 10. ilmeği ikisini bir örüyorum. Evet, 9 ve 10. ilmeği ikisini bir ördüm, çevirdim. İpim arkada. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Haroşa örerek ilerliyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. ilmeği ikisini bir örüyorum. Ve çevirdim. İpim yine arkada. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve yine haroşa örerek ilerliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. ilmeği ikisini bir örüyorum. Ve çevirdim. İpim yine arkada, ilk ilmeği örmeden alıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Saymaya da gerek yok. Şuradan ayrık duruyor. Bilirsiniz arkadaşlar. Evet bakın. Bu 9, bu da 10. ilmek. İkisini bir örüyorum. Ve çevirdim. İpim arkada olacak. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa örerek ilerliyorum. Dokuz ve 10. ilmek ikisini bir örüyorum. Çevirdim. İpim arkada. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Çıkışta 9 ve 10. ilmeği örüyoruz. Girişte de yani bir üst sıraya geçişte de ilk ilmeğimizi örmeden alıp haroşa örerek ilerliyoruz. 9 ve 10. ilmeği ikisini bir örüyoruz. Evet 9 ve 10 ikisini bir ördüm. Ve çeviriyorum. Çevirdikten sonra ipimiz arkada olacak. Haroşa örerek ilerliyorum. Bu şekilde devam edelim. Ağız kısmı genişse arkadaşlar şöyle 4 ilmek kalana kadar bitirip yani devam edip sonrasında üçgen şeklinde kapatabilirsiniz. O tarz videolarım var kanalımda. Sorarsanız size link atabilirim. Ağız kısmı dar olacaksa bu şekilde dümdüz yanlarda ilmek kalmayana kadar sadece ortada 9 ilmek kalana kadar bu şekilde devam edelim. Evet ben de tamamlayıp döneceğim. Evet gördüğünüz gibi topuk arkasının sonuna geldim. Ortada 9 ilmeğim var. Sol tarafta da 1 ilmeğim kaldı. Burada şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şurası ayrık durmasın diye bakın. Şuraya giriyorum yan tarafa. Bu ilmeğimi buradan geçiriyorum ve şişime aktardım. Evet bu sırada kesme işlemi yapacağım. Son 2 ilmeğin ikisini bir keseceğim. Evet 2 ilmeğin ikisini bir ördüm. İlmeğimi sol şişime aktardım. İkisini bir ördüm. İlmeğimi bakın burası gayet güzel durdu. İlmeğimizi sol şişimize aktarıp ikisini bir örüyoruz. 2 ilmek kalana kadar keselim. Evet gördüğünüz gibi son 2 ilmeğim kaldı. İlmeğimi sol şişime aktarıp üçünü bir kesiyorum. Böyle. Kenar oyası yapabilirsiniz, yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde gayet güzel duruyor. Yapmayacağım. Şöyle tığ yardımıyla bir ileriden ilmeğimi aşağıya çekeceğim. Burada bir zincir çekiyorum. İpimi birazcık uzun bırakıp kesiyorum. Şöyle biraz yürütmek istiyorum ipimi. Saklamak adına. Burada da bir zincir çekeceğim ki iyice
sabitlensin. Sonra biraz daha yürütüp ipimin fazlasını kesiyorum. Evet, içeride ipiniz varsa aynı şekilde bakın, burada da bir ipimiz var. Burada da bir zincir çekelim. Dışarı çıkmasın. Sonra biraz daha saklayıp fazlasını keseceğim. Tamamdır. Evet, patiğimiz bitti. Çok hoş, çok güzel oldu. Ben mankenin ayağını da geçireyim. Evet, mankenimin de ayağına geçirdiğim çok hoş, çok güzel oldu. Ayağı rahatsız etmez. Alt kısmı dikişsiz, topuk arkası dikişsiz. Sadece şu burun kısmında, onu da ayağıma geçirdim. Hiçbir rahatsızlık vermiyor. Üst kısmında zaten gayet gizli bir dikiş yaptık. Çok da güzel oldu. Böyle şöyle arkayı da göstereyim. Topuk arkası da bu şekilde oldu. Eminim sizinkiler de en az bu kadar güzel oldu. İnşallah anlatımdan da memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek isterseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.